Dua kapal penumpang yang beroperasi di jalur Ketapang Gilimanuk mengalami insiden tabrakan pada Jumat 13 Mei. Insiden ini pun menimbulkan kerusakan pada kapal dan dilaporkan dua penumpang mengalami luka. Disebutkan bahwa peristiwa ini dipicu arus deras dan angin kencang di Selat Bali. Beginilah detik-detik saat KMP Trisila Bakti II dan KMP Gerbang Samudra II mengalami insiden tabrakan. Tampak KMP Gerbang Samudra II menabrak badan KMP Trisila Bakti II. Sementara itu, dalam video amatir yang diambil oleh penumpang kapal memperlihatkan kondisi sebelum terjadinya tabrakan. Terdengar kepanikan penumpang sesaat setelah tabrakan yang menimbulkan suara keras. Dikutip dari surya.co.id, Kepala Gabungan Pengusaha Sungai Danau dan Penyeberangan atau Gapasdap Banyuwangi, Iputu Gede Widiana menjelaskan bahwa kedua kapal sempat mengalami gagal sandar. Hal ini disebabkan oleh arus yang deras serta angin kencang. KMP Trisila Bakti II bersandar di dermaga Ponton, sedangkan KMP Gerbang Samudra II bersandar di dermaga MB1. Selesai berhasil sandar, kedua kapal secara hampir bersamaan keluar dari dermaga Pelabuhan Ketapang menuju Pelabuhan Gilimanuk, Bali. Namun lantaran arus deras dan angin kencang, dua kapal penumpang itu bersinggungan. Disebutkan oleh Widiana bahwa yang terjadi adalah gesekan, bukan tabrakan. Akibat peristiwa ini, KMP Trisila Bakti II mengalami kerusakan bagian akomodasi, railing, dan beberapa kursi penumpang. Dua penumpang dilaporkan mengalami luka lecet dan ditangani oleh Kantor Kesehatan Pelabuhan atau KKP Ketapang, serta diperbolehkan pulang. Para penumpang KMP Trisila Bakti kemudian dipindahkan ke kapal lain karena kapal tak melanjutkan operasional imbas kerusakan. Nahkoda masing-masing kapal kemudian diminta keterangan buntut peristiwa ini. Nabrak apa? Nabrak apa? Aduh, adek. Allahu Akbar. Abot iku. Abot iku. Iku nyangkut iku. Gak iso. Tuh gak diangkat mana kan? Ayo lu wis tolong iku, gak usah. Kenalannya Mas, kata dulu Mas. Ya. Demikian informasi kali ini, perbarui terus informasi Anda hanya di kanal YouTube Tribun News. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya!